Lungdamna Lai Siangtho John a lian 2, a neu 13 pan 22 ciang. Judah minamte Paska pawi hun hong tung dekta ahih ciangin Jerusalem khuapi ah Jesu a paito hi. Biakinnpi sungah bawngte, tuute, vakhute a zuak mite le sumkhekte a tu a muh ciangin a sat nading khautep bawl a, tuate khempeuh tuu le bawngte biakna innpi sung pan hawlkhia a, sumkhekte sumte buakkhiatsakin amaute sabuaite a lumletsak hi. Amah in vakhu zuakte kiangah, "Hihte hih mun panin lakhia un, ka Pa inn vanzuakna mun na suaksak kei un," a ci hi. Tua ciangin a nungzuite in, "Nangma in ka deihluatna in kei hong na tum ding hi," ci a kigelh Lai Siangtho kammalte a phawk uh hi. Tua ciangin Judahte in ama kiangah, "Hih banga na hih theih nadingin kote bang lim hong lak thei ding na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih biakinnpi susia le uhcin, ni thum sungin ka dingsak kik ding hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Judah mite in, "Hih biakinnpi kum 40 le kum 6 tawntung a kilam ahi hi. Nang in ni thum sungin dingsak zo ding na hi hiam?" a ci uh hi. Ahi hangin Jesu in ama pumpi ahi biakinnpi pen a gen ahi hi. Tua ahih ciangin amah a kithawhsak ciangin a nungzuite in hih a gensa thute phawk kik uh a, Lai Siangtho le Jesu thu a um uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.